Haino hai jotoni khorangni mangpilibo kesawai phaikya tolai hongkorni 48 kilometer khobjak Tipraso area o lama kolmani jungjal naroknai tongdi soyasak Tipraso rongni lama kolma kopalni birban bungtui Kadi Goke Kanchan Sora Jogot Chandra Parani lama naik di bawah breaking to gari baik ngake akan tuh namanya aku itu naik di ngake ada tumpahnya dong government ni nok man baja khane khana abo jong phai nok phai je korkan ni nok jodi mane tongma apa naik di eh